Ntelu ka kariseelu fayi minnu ye, wolu le la jikilateyoo, musoolu baa Sukuta, wo le be layinoo kaŋ, wolu le la jikilateyoo warata a bee ti. Mansakundaa dookuulaalu le ɲonta i wura la i ye kafu ntelu la ka a je ko n ka miŋ strike, no to deportation. Itelu le ɲonta i wura la ka a je ko a ka bankoo tiɲaa le, poliisoolu faŋo ɲonta i wura la, i ye lafi ntelu kaŋ ka a je ko ali ka miŋ ke le, ali ka ntelu le maakoyi n na dookuwo la. I ye bondi jee n na dipiteelu minnu ŋa karitee fayi i ye, ntelu la ɲiŋ dipiteelu niŋ i ko ali motoo taa miliyoŋ 3 niŋ feŋ, i lafita wo le la, ɲiŋ dipiteelu minnu be jee, wolu, I disappoint you. Wolu ye ntelu disappoint le. I ye Gambia disappoint le. I ye Gambia disappoint le because ɲiŋ dipiteelu, kabiriŋ i ko niŋ i be patiyo miŋ kono, niŋ a ye i bayi, i be tu la semboo to. I ye i faŋolu sembentuyandi wo la. Ɲiŋ dipiteelu la joo, i ye i faŋo sembentuyandi wo la. Ɲiŋ dipiteelu i ko mansakundaa finta jaŋ, a ko i ye duku le, dalasi wulita. Ɲiŋ ne ye a tinna dipitee doolu bi jee, niŋ i la patiyo moolu ye i londi, i ka divert, i ka sawuŋ pati doolu to, because of bugee kamma la, aniŋ hadumoo kamma la. M maŋ a fo dipiteelu kana motoo taa, bari dipiteelu maŋ ɲaŋ na motoo taa la miŋ be ko miliyoŋ 3 niŋ feŋ. Bankudiŋolu la lopitaanoo booriti jee. Bankudiŋolu be ɲiŋ fuwaariyaa ɲaa jawoo kono. Ɲiŋ dipiteelu, ɲiŋ deportationoo, nene maŋ a moyi ɲiŋ dipiteelu la i ye a fo i daa kono. Ɲiŋ demonstrationoo, ɲiŋ dipiteelu bee ɲonta maabee la jee le. Kaatu i ye a moyi le. Dipiteelu, kabiriŋ ŋa ali la picoolu je, n ka ali kanu ko ŋa karitee fayi ali ye le, ali ye sii. Ali maŋ ɲaŋ na sii la. Ko m be leeta le safee la ka a dii ali la, ali ye naa ɲiŋ demonstration dulaa, a bala fo a warata. Niŋ miŋ ye palaasoo mala, wo ye a faŋ warandi, wo ye a faŋ warandi, a ye a faŋo ke feŋ ti a maŋ ke miŋ ti. Niŋ miŋ ye palaasoo mara, wo ye a faŋo warandi, a faŋo ke feŋ ti a maŋ ke miŋ ti. Gambia ɲiŋ ne bi jee bituŋ, fuwaaroolu le ɲonta tu la tooroo niŋ bataa niŋ jihadoo kono. Fuwaaroolu le be kumboo la luŋ wo luŋ, n ka karitee fayi moolu minnu ye n ka i ke palaasoolu to. Ministalu faŋo ɲonta finti la, meyoolu ɲonta finti la, m bee niŋ i ye deŋ ɲiŋ demonstrationoo la. Bari hani a te ke noo la. A te ke noo la, haasidiyaa be ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ miŋ ye palaasoo soto doroŋ, wo ka a fo le ko bayiriŋ sanji 5 le mu. Ŋa a ke a maŋ beteyaa, niŋ sanji 5 banta, n si naa ŋa moolu neeha le, i ye karitee fayi ɲoŋ. Fo ntelu be tu la ɲiŋ ne kono. Fo ntelu karitee fayilaalu, ɲiŋ ne mu n na karitee fayoo daliiloo ti. Fo karitee fayilaa mu joŋolu ti baŋ? Fo karitee fayilaalu, wolu maŋ ɲaŋ na niyo soto la ɲiŋ bankoo kaŋ? Karitee fayilaalu, wolu maŋ ɲaŋ na ka baluu ɲiŋ bankoo kaŋ baŋ? Bari ntelu karitee fayilaalu, n ka taa lopitaanoo to, m buka boolu soto. Ntelu karitee fayilaalu diŋolu le be muruŋ kaŋ naŋ. Ntelu karitee fayilaalu la baluwo ye n toora ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bari i te a moyi la moolu ye, i la kunkiri interest doroŋ. I la interest doroŋ i ka taamaniŋ wo le la. Ala baraka. Yoo, Tamo Sankare, a baraka baake, baake, moo kende, a baraka. N lafita wo le fo la jaŋ, Alhaji bi naa be safeeroo ke la, niŋ a ye safeeroo ke. Strike for Gambia mu concerned citizen ne ti. Citizenolu le bi jee. So i be a je la ko moo wo moo ye a loŋ ko i be pareeriŋ ka tu ɲiŋ groupoo kono. Hani groupoo be ke la moo 100 le ti, walla moo 150, a kaaɲanta wo le fisata moo ye siyaa, moolu be i lamoyi kaŋ. Niŋ i ko ali ŋa dalasoo joo, moo te a joo la. Niŋ i ko ali ŋa ɲiŋ ke, moo te a ke la. So m bi naa groupoo change la le ka a je ko moolu minnu be tu la groupoo kono, m be safeeroo ke la jaŋ ne. Niŋ minnu d'accordta, i ye i buloolu wulindi santo ka a je ko nte d'accordta le, i ye tu jaŋ. Niŋ miŋ maŋ a buloo wulindi, m be wolu la nombalu bo la jaŋ ne ka a je ko ntelu pareeta miŋ ke la, moo te ntelu stop noo la wo la. Ɲiŋ kafoo registerta le, anduŋ ɲiŋ kafoo be paree la ka miŋ ke, lookuŋ wo lookuŋ, kafoo be kuu create la bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko, anduŋ mansakundaa be feŋ wo feŋ ke kaŋ, m be pressure la le ka a je ko ali ka ɲiŋ miŋ ke, hani ɲiŋ ne beteyaata, hani ɲiŋ ne maŋ beteyaa. Niŋ i ye kuu kendoo ke, m be a fo la, bari niŋ i ye kuu ke miŋ maŋ beteyaa, m bi taa sii la radio to le. So wo radio bee ka joo kodoo le la, wo radio bee mu kodoo le ti. So niŋ miŋ ye a loŋ ko citizenoo le mu i ti, i be tu la ɲiŋ kafoo le kono, woto i be wakili la le ŋa a je ko kafoo diŋolu be pareeriŋ miŋ na, m bee ŋa wakili a la, anduŋ m bee ŋa paree puru ka a ke. Niŋ miŋ maŋ paree wo la, i be i la layinoo ye bondi groupoo kono, Jikibaa be groupoo bee check la le ka a jiibee jumaalu be paree la puru ka ɲiŋ luwaa ɲiŋ taamandi, luwaa miŋ ye a loŋ ko a be kummayaa la baake. A baraka. Strike for Gambia, touch one, touch all, citizen for Gambia. Ŋa moo bee kontoŋ. Musoolu baa, nte Gambia kuwo ka m balafaa baake. N ko, deenaanoolu be faa kaŋ daameŋ, surtout ntelu. Ntelu be daameŋ bii, bonus m be wo le ɲini kaŋ. Bari Gambia jikilatewo warata, Gambia balafaa warata, bari Strive for Gambia, ntelu be continue la, m be dookuwo miŋ na, ntelu maŋ moo je, m maŋ party je, ŋa Gambia le je. Anduŋ m be continue la ka Gambia support, anduŋ m be continue la ka Gambia bondi. Ŋa a fo musoolu ye, niŋ moo be faa la, musoolu be a foloo ye faa. Bari ŋa a loŋ ko ŋa a dankeneyaa, feŋ te ke la ɲiŋ dulaa, kuu te ke la jee, hani kunko kota moo maa la. Bari Gambia diŋolu, i be ali diŋolu siti kaŋ naŋ keeni juloo le ka i seyindi naŋ. Wo dammaa balafaa, kabiriŋ i diŋo bi naa la, i ye i diŋo le keeni, i ye i diŋo le siti. I ɲanta finti la ɲiŋ demonstrationo la ka i la balafaa yitandi. Haja Manjak miŋ be Sukuta, a fintita le, a la kumboo daa niŋ a la balafaa miŋ yitandi, a fele i ye a fo news kono. Musoolu minnu kumboota ɲiŋ dulaa to, i fele i ye a fo kibaaroo to, duniyaa bee ye a lamoyi. Fo ali ye a miira tubaaboolu maŋ ntelu la ɲiŋ baanasoolu je, duniyaa ye n na ɲiŋ baanasoolu je le. Bari Gambia diŋolu maŋ paree balafaa la ɲoo ye. I ye minnu diŋolu murundi naŋ, i ko I don't care, ntelu te taa ɲiŋ dulaa to. Bari atelu le ɲanta ka taa ɲiŋ dulaa to de. Atelu le ɲanta musoolu baa saabaa la jee, i ye minnu diŋolu murundi. Minnu diŋolu be German, minnu diŋolu be Italy, minnu diŋolu be Spain, atelu le ɲanta nte musoolu baa saabaa la jee. Bari a balafaa warata, a jikilatewo warata. Wo diŋolu minnu ye a loŋ ko i ye i murundi, wo diŋolu minnu be diaspora, i be i faalu balundi kamma niŋ bootoo niŋ tulu dumboolu le, itelu faalu le. Bono Gambiyanolu, ali ŋa balafaa soto noo ɲoo ye, ali ŋa miiroo soto noo ɲoo ye. N naata muruŋ ali ye kotenke, Strive for Gambia moolu minnu fintita ka taa demonstration la, ka ali tentu, ka ali niŋ baara, ka ali jayi. Jee, ɲiŋ demonstration o, Standard Newspaper ye a kankulaa le, King FM ye a kankulaa le, duniyaa ye a kankulaa, social media ye a kankulaa. Gambia diŋolu, n na moolu jiibee, n ko Gambia diŋolu, n lafita kuma kiliŋ fo la ali ye, musoolu baa, ntelu be layinoo kaŋ Sukuta Demba-Doo. UDP ye Gambia tara jaŋ ne, anduŋ a be Gambia tu la jaŋ ne. I ye a loŋ NPP faŋo, Gambia diŋolu maŋ balafaa le soto ɲoo ye, bari NPP wo maŋ ke faŋ, wo maŋ ke parti ti, wo mu kuyifoo le ti. NPP ye Gambia tara jaŋ ne, saayiŋ saayiŋ ne NPP naata. Mama Kandeh walla partiyolu bee Gambia tara jaŋ ne. Gambia diŋolu, m be ali daani la Ala kaŋ, kiilaa kaŋ, ali ŋa Gambia jiibee, bari a balafaa warata, Gambia te je la noo. Gambia te je la noo, bayiri luntaŋo le ka naa ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye kayitoo dii a la, i ko a ye naa, a ye kaaɲaŋ hadumoo kamma la. Hadumoo kamma la, i ko luntaŋo ye kartee fele, because of luntaŋo ɲanta kartee le fayi la ite ye. Wasabaliyaa kamma la i be kartee dii la luntaŋo la, niŋ luntaŋo ye kaaɲaŋ bankoo kaŋ. Wo le la bii luntaŋ te Gambia, Gambia maŋ luntaŋ soto. Niŋ miŋ ko miŋ ye luntaŋo, niŋ a ye i samba police, a be i tu la jee le. A balafaa warata n na ɲiŋ bankoo kaŋ, bankudiŋolu ɲanta ka i teesiti ka i la bankoo bondi a be miŋ kono. Konkoo dunta ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ miŋ kontonta wo te siimaŋ na. Jaŋ moo buka daasaama ɲininkaa Gambia saayiŋ. Taamalaa be koridaa koridaa kono. Wolu le ka kontoŋo niŋ siimaŋo ɲininkaa. Saayiŋ niŋ i ka wo taamalaalu seyindi naŋ. Taamalaalu le be looriŋ, wolu le ka président gaɲandi ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ i ye a moyi UDP, UDP, taamalaalu le ye UDP ke UDP ti. Niŋ i ye a moyi Adama Barrow, Adama Barrow, taamalaalu le ye Adama Barrow sindi ɲiŋ siiraŋo kaŋ, taamalaalu le ye Adama Barrow ke feŋ ti. Adama Barrow maŋ ke feŋ ti, a maŋ kutoo tayi, a maŋ ke feŋ na feŋ ti. Taamalaalu le loota. Taamalaalu loota, yaama. Taamalaalu le loota ka a je ko Adama Barrow ye kutoo tayi ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari bii niŋ i ye a korosi bii, i ye a jiibee, i ye a korosi, i ye a korosi bii, Adama Barrow maŋ jutu moo la ɲiŋ bankoo kaŋ niŋ a maŋ ke taamalaalu ti. Taamalaalu ye moo wo moo barakandi ɲiŋ bankoo kaŋ, i ka jutu wo moolu la le. Anduŋ bii koridaa ɲimmaa taamalaalu. Bii Adama Barrow siita, a ye miŋ ne laa taamalaalu kaŋ foloo, a ko baakotoŋ feɲoo le wolu ti. A bota jee, a ko i be airport joo la le. A balafaa warata. Jee, wo maŋ naa daŋ, i ka taamalaalu taa, i ka i dii tubaaboolu le, ka i keeni, ka i siti, ka i teelu niŋ i buloolu siti. I ka taa i fenee ka i murundi ɲiŋ bankoo kaŋ. Adama Barrow, Adama Barrow la mansakundaa, ali ye miŋ sign, ali finti, ali ye a signoo ɲiŋ, ali ye a bondi. Adama Barrow ye ECOWAS naa fenee, i ko ECOWAS ye i kanta. Ye ECOWAS naa fenee, i ko ECOWAS ye i kanta. Adama Barrow, bankoo moolu maŋ tara tankariŋ. Ntelu la tankoo moolu, jooraŋ te i bulu, feŋ te i bulu, ntelu la diŋolu be faa kaŋ. Gambia diŋolu ɲonta finti la i ye ɲiŋ tandi Adama Barrow la, bari fintoo siita i bee ye baŋ wuleŋ ke ko i te finti la. Gambia la jikilatuyee warata, Gambia la balafaa warata, Gambia la jaakaloo warata, Gambia la maloo warata. N maŋ tara sahariŋ baake, n maŋ lafi nuŋ bii ŋa diyaamu, bari fo ŋa wakili ŋa diyaamu, because moolu be n call kaŋ ne soomandaa, bii n maŋ update o ke. Bari n maŋ tara kendeyaariŋ baake. You know, kabiriŋ kunuŋ koo le saasaa lafita n maa la, you know. So, bari kunuŋ a ye n batandi baake le suutoo. Yoo, ɲiŋ soomandaa le faŋo a feseyaata, wo le naŋ ko batu ŋa update o doo ke puru ka moolu satisfy. Because duniyaa be wo le ɲaama, niŋ moolu be suulariŋ i la service o la, kana relax. Because moolu le ka moo ke moo ti. Moolu le ka i lamoyi, wo le ne i ka diyaamu. Woto niŋ moo wo moo be suulariŋ i la waatoo miŋ na, Ala taa, i ye Ala taa, i ye kiilaa taa, i ye a seyi i la jaati kendeyaa noo to. Ko Ala le ye saasandi, Alamaa Ala ye n kendeyandi. Bari moolu be suulariŋ n na service o miŋ na, n be wo ke la le. Wo le na bii n be wakili la, n be diyaamu kaŋ. So, wo le naŋ ka a tandi ali la fanaŋ ko, ntolu ŋa funtita demonstration o miŋ kamma, n funtita miŋ kamma, Ala ye wo ke n ɲe le. Wo le mansakundaa ye n jaabi, anduŋ i ye n jaabi le. So, minnu ka kunte, n na kunte wolu le la. Ka kunte wolu le la. So, a be laariŋ wo le ɲaama. Demonstration o miŋ nita moo jamaa la, wo nte ɲiŋ demonstration o le ti. N lafita banku diŋolu si wo loŋ, kunuŋ ŋa a fo le, bii n be a seyiŋ kaŋ na. Demonstration o puru mansakundaa step down, wo le suulata bankoo la two third of the majority la. Anduŋ niŋ wo waatoo fanaŋ siita, ali be moolu je la le fo ali ye a mira jiinoolu le laata moolu kaŋ. N be wo fanaŋ fo la ali ye, wo fanaŋ ka naa. So, a be laariŋ teŋ ne. Bari ka a tandi ali la ko n maŋ tara sahariŋ baake. N be a fo la ali ye ko n be kacaa ɲiŋ daŋ na jaŋ ne foloo. Moolu minnu ka n na nomba ɲininkaa, n na nomba mu 7749446. 7749446. Wo le mu n na nomba ti. Haa, ali niŋ baara baake. Ŋa a fo ali ye, n ko ali ye ko, protest moo la siyaa, wo maŋ important ɲiŋ protest doolu to. Protest miŋ ye a loŋ ko moo ɲanta siyaa la, wo bi jee le. Adama Barrow ti taa third term ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. N be demonstration ke la against Adama Barrow la third term. A luŋo be sii la le, atolu bi jaŋ ne, ntolu bi jaŋ. I ye a loŋ, duusaa noo wo le ke ka a fo moolu ye ko, niŋ ali funtita n be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la ali la. N be funti la, n si a jiibee atolu be meŋ ne noo la jee. I ye a loŋ, duusaa noo wo le be Adama la mansakundaa tiɲaa kaŋ. Kuwiŋ Dembeŋolu, atolu le be banku diŋolu kamfandi kaŋ. Atolu te kuu noo la moo la, atolu moo barakantaŋolu. Atolu ye a miira ali be miŋ ne noo la moo la. Moo wo moo ko n ka, niŋ n funtita i be tiɲaa kaasoo fo la n ka, ali be a je la jaŋ ne. Wo maŋ jamfa faŋ. Adama loota jaŋ ko a bi taa third term jaŋ. Ali be a je la bankoo diŋolu i be action o miŋ ke la ɲiŋ bankoo kaŋ. N be a fo la ali ye bii, ali niŋ a ye tara siiriŋ. Because atolu le be Adama la mansakundaa tiɲaa kaŋ. Ntolu maŋ tara lamoyi la député la. N maŋ tara lamoyi la ministre la. Because député niŋ ministre niŋ mansakundaa dookuulaalu ye ntolu fail le. Anduŋ n maŋ tara lamoyi la political leader la. Ka a fo political leader le be a fo la ŋa ke teŋ, ŋa ke teŋ, ntolu maŋ tara lamoyi la wo la. Bankoo diŋolu la concern miŋ ti, bankoo diŋolu be loo la wo le kaŋ. Ɲiŋ nte UDP kuu ti, a maŋ ke doo kuu ti, a maŋ ke NPP kuu ti, a maŋ ke APRC kuu ti. Bankoo diŋolu la concern, ko Adama le be n na bankoo tiɲaa kaŋ, anduŋ a te loo la. Anduŋ n be a je la a te loo la, niŋ a ko a bi taa third term. Baawo ŋa a loŋ saayiŋ ko ECOWAS be diyaamu kaŋ ne ko a kana loo. Muŋ ne na ECOWAS be diyaamu kaŋ? Because Adama Barrow be miŋ ke kaŋ, ECOWAS ɲaa be a la le. Ko bankoo be tiɲaa kaŋ baake le, aduŋ Adama maŋ a samba noo. Wo le na Adama foota ECOWAS la chairman yaa la. I maŋ a dii a la. Because i ye a loŋ ne Adama Barrow wo nte. Saayiŋ ŋa wo loŋ ne, niŋ wo be loo siiriŋ ne. So, woto ntolu be funti la protest against Adama la third term niŋ a ko a be loo la. A waatoo be sii la, a waatoo be sii la le. Moo le ka koronto bari a maŋ jamfa Ala yaa. All right. Ousmane Sonko maŋ a fo moo ye funti Sénégal. Sénégal la opposition maŋ a fo moo ye funti. Sénégal la député maŋ a fo moo ye funti. Député le be n bulu jaŋ demeŋ, député kere doolu fanaŋ be Sénégal wo le ɲaama. Doolu be laariŋ Macky Sall le kaŋ. Bari fo banku diŋolu ye député le danku le baŋ? Fo i ye a jiibee le ko i be luwaa tiɲaa la baŋ? Fo i ye opposition le danku baŋ? Hani. Hani opposition be laariŋ moolu kaŋ minnu be protest kaŋ, bari i be deeriŋ ne. So ntolu niŋ n ko n be opposition le batu la, opposition ɲaatonkoolu le batu la ka a fo n ye ali funti, woto ntolu te funti la. Niŋ n ko n ka Ousainou Darboe le batu ka a fo n ka funti, woto n te funti la. Niŋ n ko n ka Halifa Sallah le batu, niŋ n ko n ka Essa Faal le batu, woto n te funti la. Opposition ɲaatonkoo maŋ taa fo la moo ye funti jaŋ. Bankoo diŋolu la ɲantoo le mu bankoo be tiɲaa kaŋ. I ye funti, i ye i la peaceful protest ke against the sitting government. All right? Okay. Bankoo diŋolu la right le mu ka a je ko ntolu le ŋa kaari tambindi, a be tiɲaaroo la le, saayiŋ n maŋ lafi a la. Sénégal ye wo le fo ko itolu le ye Macky Sall tambindi. I ye Abdoulaye Wade bondi. Saayiŋ niŋ i lafita moo doo la, Macky Sall ko wo te ke la, wo te ke la noo tooɲaa ti, Macky la kaŋo te loo la. A la supportersolu le, i be Sénégal. Minnu ka a fo Macky ye, Macky toogal, bul faale gars yi. Macky faŋo loota ko, i ɲanta ate maaneenee la le niŋ bankoo lafita wo la. Bankoo diŋolu ko a ye ite mee ke kuwo la. Damaa le be i maaneenee la. Moo maŋ a maaneenee de. Diyaa kuyaa le ye a bondi. Because semboo miŋ be a la, wo minnu ye wo semboo dii a la, wo le wo moolu ti minnu be protest kaŋ, wolu le be protest kaŋ ka wo semboo buusi a la, diyaa kuyaa yaata a bulu le. So, Dou Sanno, ali ali hakiloo tu baake. Ali la diyaamoo le ka moolu kamfandi kuu Adama Barrow kamma. Dou Sanno wolu niŋ Queen Jammeh wolu. Ali ka moolu jaabi miŋ na foɲoo kono. Ali ka miŋ fo ɲiŋ constitution la kuwo to. Ali ka miŋ fo bankoo diŋolu ye, a ka bankoo diŋolu dimi le. Anduŋ niŋ ntolu funtita, alitolu te ntolu stop la noo. Niŋ bankoo diŋolu funtita, ali te n stop la noo. Ali siyaata ɲaa wo ɲaa, moolu minnu faata Barrow la, wolu le siyaata minnu ye a loŋ ko minnu lafita Barrow la. I fanaŋ moolu lafita, Senegal moolu lafita Macky la le waayi. Bari moolu fanaŋ faata a la le. Minnu faata wolu le funtita. Minnu lafita a la i ye a sindi noo le. I maŋ a sindi noo. So i be wo le jiibee la. Ka a fo bankoo la luwaa maŋ a fo, haa, niŋ n funtita ali be diyaa kaasolu fayi la n kaŋ. Bankoo la luwaa ye a fo, a maŋ a fo, Adama Barrow te taa taata, m be protest la against Adama Barrow. A waatoo be sii la le. Atolu miŋ ka n kamfandi, niŋ n funtita ali se murundi suwo kono. Bankoo be tiɲaa la, ali ɲaa be a la. So, duniyaa be ka taa teŋ ne. Duniyaa ka taa teŋ ne. Ɲaa be a la le, presoo ka funti karoo bee la. Ali ka jutuwo ECOWAS miŋ na ko, ECOWAS maŋ right soto ka a fo Adama Barrow ye jii. ECOWAS ye right soto ɲaadii le ka naa ɲiŋ bankoo kaŋ, ka a fo fenke, Yaya Jammeh funti bankoo kaŋ, i ye i win ne? ECOWAS ye a semboo bondi miŋ? I ye a loŋ wo waatoo a be diyaariŋ ali ye le. ECOWAS la naa be diyaariŋ ali ye le. Bari bii a kuyaata ali ye le, because i ko Adama ye jii third term. Because atolu be miŋ kono, ali maŋ lafi ali ye bo wo le kono. Bari Yaya Jammeh be nuŋ wo le kono. Ɲiŋ diyaa le kono, ali ko Yaya ye bo jaŋ, ali be kumoo bee fo la Yaya Jammeh ma. Saayiŋ atolu ka Macky Sall support, sorry, ali ka Yaya Jammeh, Adama Barrow support, Adama Barrow be bankoo tiɲaa la, ka tambi Yaya la maraloo la. N ko Adama ye jii, ali ko Adama te jii la. Fo ali ka a fo ECOWAS maŋ nafaa soto. Dou Sanno, atolu le mu naafikoo ti. Dou Sanno. Dou Sanno, atolu le be ali buloo loo la ali ke kuwo kaŋ. I dammaa nte de, n ka ite le too fo doroŋ, bari i dammaa nte de. I dammaa nte de. Haa, because i te diyaamu muta la, ŋa i la diyaamoo moyi le. Fo i ka a fo ko i be tear gasoo le fayi la n kaŋ, wo le ye n ke ite too fo, Dou Sanno. Ite be tear gasoo fayi la jamaa le kaŋ. Hani macoo ite te a fayi la moo kaŋ, macoo. Moo te ite je la faŋ. So, woto m be miŋ fo la Gambianoolu ye jaŋ. Bankoo diŋolu la right. Oppositionolu, they are lobby to the agenda of the people. Wo le i ka mansakundaa challenge wo le, moolu la agenda, i ka wo le lobby. Bari niŋ feŋ maŋ tu jee fo bankoo be tiɲaa la, a danna tambita, bankoo diŋolu faŋo ka funti protest ke ka wo mansakundaa bondi. Diyaa kuyaa. So a be laariŋ wo le ɲaama. Ɲiŋ Makka hijoo miŋ tambita teŋ saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ. Barrow ye miŋ ke Haji Jawara la. A ye miŋ ke a la, a niŋ a la mansakundaa. Wo moo 500 miŋ bee maŋ hiji. A bee mu Sarakuloolu la plane ti. Wo le maŋ taa. Moo 500. Fo Haji Jawara loŋ baŋ. Wo la plane, mansakundaa ye wo le balance noo le, i maŋ taa. Adama be ka a jiibee ko i ka a support le. Adama be ka a jiibee ko i be nte kooma le. Adama la suuloo, niŋ wo sutiyaata i la le, a ka i kumandi a ye i neenee. Adama Barrow be wo le ɲaama. Niŋ a la suuloo sutiyaata a la, a ka i kumandi a ye i neenee. Bari n lafita miŋ tandi la ali la jaŋ, wo le mu fitinoo ka kumaasi dulaa le to. Adama Barrow be jee kaŋ ne domandiŋ domandiŋ. Walla Adama lafita faliŋ na le domandiŋ domandiŋ. Because Adama be miŋ bee ke kaŋ, moolu ye miŋ fo a ye nuŋ seruŋ, seruŋ ko a balanta, bii Adama be looriŋ wo le kaŋ. Wo le mu moolu minnu ye bankoo tiɲaa, prostitute. Moolu minnu be kuruyaa la, i ye i muta, i ye i kiitindi. Adama be wo le practice kaŋ saayiŋ. Bari a beteyaata a ye a ke. Bari a ye a daŋ ne domandiŋ fanaŋ. Because Adama faŋo be ɲiŋ tiɲaaroo kono le. Adama faŋo be bankoo la kooma taa to le. Because ate le ye ɲiŋ bee advocate. Ate le ye tiɲaaroo niŋ kuruyaa niŋ tapaleyaa bee advocate mansakundaa kono. Baawo moo kuruŋolu minnu bi jee, ŋa a fo a ye le a balanta, a ka n ɲaa walla a ka i tomboŋ. Tapalee moolu minnu bi jee, ŋa a fo a ye le a balanta, a ka n ɲaa walla a ka i tomboŋ. Bii saayiŋ wo le ate dewu, because a ka duniyaa moolu kibaaroo moyi le. So ɲiŋ ne bee contribute ta Adama la loobaliyaa to. Because Adama ka a fo a te loo la. Miŋ ye a bee saabu, miŋ ye a tinna duniyaa moolu faŋ ko Adama Barrow kana loo. Adama Barrow be bankoo murundi kaŋ kooma le. Adama maŋ bankoo samba noo. Adama ye bankoo la dulaalu bee boyindi, a ye bankoo la naafuloo be kasaara la. Wo le ye a tinna moolu ko Adama kana loo. Bari niŋ wo nte, niŋ Adama be dookuwo ke kaŋ, ko ntolu lafita a la ɲaameŋ. Adama Barrow lafita miŋ na, a be looriŋ wo kaŋ. Adama ye bankoo taa, a la department of reform, ko a naata miŋ na. Hani niŋ a tarata ko a balanta, a taata 5 years la, 3 years o to, a taata 5 years, no problem. But bankoo diŋolu be suulariŋ miŋ na, i la kumboo daa, victimoolu niŋ bankoo la naafuloo miŋ be tiɲaa kaŋ. Adama loota wo kaŋ. Jamaa le be a fo la Adama Barrow kana loo third term. Jamaa le be wo fo la a ye. Moo maŋ taa a fo la a kana loo third term. Because lafita miŋ na, a be n saafu kaŋ ne. Bari bii niŋ i ye a je bankoo ko a ye jii, duniyaa moolu ko a ye jii. Adama Barrow be miŋ ke kaŋ, duniyaa bee ɲaa be a la, Gambia ɲaa be a la. Adama la keebaaru kuruŋo le ye a tinna moolu maŋ a recommend koteke. Ɲiŋ ne mu problemoo ti. Adama la, a la tiiɲaaroo, wo le warata a la dadaaroo ti. Siidulaa 100 wo 100, Adama Barrow ye only 1% le dookuu jee, 100 wo 100. Adama la sanji luuloo kono, janniŋ n bi naa 2021 electionoo la. Sanji luuloo kono, Adama ye 4% ne dookuu a la wo sanji luuloo bee kono, out of 100, 4% out of 100. Motoo kono a loota 2021. I ko ate le winta. Fo m be bii miŋ kono, Adama ye dookuu jelu le ke Gambia kono miŋ ye a loŋ ko a complete le? Ali a fo n ye, dookuu ti jee miŋ ye a loŋ ko a complete le bankoo kaŋ. Adama maŋ tara feŋ na, ɲaa be a la bankoo be tiɲaa la. So billion miŋ bee dontota, i bee maŋ duŋ dulaa soto. Bii kodoo le. Bankoo dulaalu be waafu la kodoo le. Bankoo be teelaa la kodoo le. So ɲiŋ bee be laariŋ Adama la third term la loobaliyaa kaŋ ne. A be looriŋ kaŋ ne. So moolu be korosiroo le ke kaŋ. Ŋa a fo ali ye jaŋ, n ko ali ye ko, m be a fo la Adama Barrow ye abaraka baake, i niŋ i la mansakundaa, ali respondta. Ali respondta ko, ali be a je la le, ali fanaŋ ye siŋfaa taa ɲiŋ dulaa ka permitoo dii diŋolu la minnu ye a loŋ ko i maŋ any crime commit. Nte ko hani minnu ye crime commit, i permitoo dii la ɲaadii? Councilor miŋ be in Germany, a bi taa la le na moolu minnu ye a loŋ ko i ye crime commit i ye i muta. Because n ka a joo wo le kamma, wo le ye a sii Germany, a niŋ a la dimbaalu bee. Niŋ ambassador bi jaŋ, n ka a joo wo le kamma. Ka taa ka a sani German ambassador la, German authority la ko, n diŋolu minnu bi jaŋ, i maŋ crime commit, ali permitoo dii i la i ye dookuwo ke daamiŋ. Because ntolu ɲaa be koleyaariŋ ne. Atolu le be a fo la ali ɲaa be koleyaariŋ ne, atolu authority minnu bi jee. Ali a fo i ye. Ali kana malu wo la, Gambia be koleyaariŋ ne. Ali a fo i ye ntolu buka n na moolu saafu noo, n buka dookuwo dii noo i la. Feŋ te fo bankoo la koleyaa. Ali be wo le fo la Germanoolu ye. Ali a fo European Union ye a loŋ ne ko Gambia be koleyaariŋ ne. All right. I ye a tandi le ko n na moolu minnu ye a loŋ ko i ye crime commit, ali ye i muta, n lafita i ye je la le. Aniŋ i ye muŋ crime le commit. Niŋ mansakundaa le ɲanta ka kodoo joo, kaatu mansakundaa le ɲanta responsible la. Niŋ kodoo le be joo la, i ye kodoo joo, i ye i bula. Niŋ i ye i bula, i ye negotiate. I ye a tandi le ko, ok, ɲiŋ na crime maŋ wo ke, wara ke miŋ si a tinna a be muru la back to Gambia. Ali permitoo dii a la rek, ali ye warning dii a la. Ali ye a monitor. Tubaaboolu ye a moo ka moolu monitor jee le. Ali be ɲiŋ négociationoo ke la Germany, duniyaa bankoo, Germany dammaa nte de. M be diyaamu kaŋ Germany le, because a semboo wo le mu, bari m be diyaamu kaŋ duniyaa bee le. Gambianoo be Europe daa wo daa, bankoo daa wo daa, m be diyaamu kaŋ i bee le. N na ambassador be daa wo daa duniyaa kono, ali taa diyaamu wo mansakundaa la authority le ye. N na moolu minnu ye crime commit yaa, kabiriŋ Africa fo Europe, fo Asia, fo America, fo daa wo daa Scandinavia. Ali taa ali ye diyaamu i la authority ye ko, n na moolu minnu ye crime commit, ali i bula, ntolu be kodoo joo la le, kodoo miŋ ɲanta laa la i kaŋ, mansakundaa ɲanta wo kodoo joo la noo le. Puru i ye i bula, i ye permitoo dii i la. Ɲiŋ ne mu ntolu la keloo ti. M maŋ a miira ɲiŋ mu nte Umar Dabo kuŋo la interestoo ti de. M maŋ a miira ɲiŋ a mu strive for Gambia la interest ti de. Ɲiŋ mu bankoo bee la interest le ti. Niŋ moolu ye permitoo ɲini wo le ke ka funti. NPP nkoolu ko kuu te ntolu la. I ko kala te n na. Bari mansakundaa wo ye n jaabi le de. Saayiŋ ntolu niŋ atolu jamaa le maluta? Because mansakundaa ye ntolu jaabi le. Mansakundaa responded. Mansakundaa responded to the peaceful protest against deportation. Mansakundaa respondta le. I ye jaabiroo ke le. Aduŋ n lafita wo le la i la loodulaa. M be i tentu la, m be i jayi la. M be a fo la n lafita ɲiŋ ne la. Bankoo diŋolu ye ali taa miŋ na, i ka miŋ kumboo, mansakundaa ɲanta a ɲaa tiliŋ na wo le la, a ye jee dookuwo, a ye jee dadaa, a ye beteyaa. Because wo le mu i la ɲantoo ti, n lafita loo la wo le kaŋ. Niŋ ko kumboota daa wo daa, pap, mansakundaa ye jee dadaa. Niŋ kumboota daa wo daa, pap, mansakundaa ye jee dadaa. N lafita a la teŋ ne. Bari NPP nkoolu, ali ali faŋ korosi. Ntolu nene ŋa miŋ ne fo Adama Barrow ye, a ye a ke. Ntolu nene ŋa miŋ ne fo Adama Barrow ye, a taamata wo la. Ali ko Adama ka moolu le employ minnu maŋ tara NPP. Adama maŋ ali danku. Adama ye moolu ke ministersolu ti minnu maŋ tara NPP, minnu niŋ a maŋ patii loo. Adama ye moolu ke a la patii, moolu nakindaa faŋo la. A ko moo kana loo i fee. Adama niŋ wolu maŋ patii loo. Adama ye moolu ke speaker ti, a ko moo kana loo i fee jee, aniŋ i maŋ patii loo. So Adama buka atolu danku. A buka ali danku. Atolu ka wo moolu minnu kele, wo APRC nkoolu minnu naata naki Barrow la, ali ka i kele. Nene ŋa a fo ali ye ko kana moolu taa minnu ye bankoo tiɲaa, minnu ye bankoo dookuu de, ali i taa dookuwo la. Hani Yaya Jammeh la mansakundaa, minnu ye bankoo dookuu, ali i taa dookuwo la. Bari minnu ye tiɲaaroo ke, ali kana taa, ali ko, ali ka ntolu le niŋ APRC nkoolu fayi ɲoo kaŋ, UDP nkoolu. Bari bii wo APRC nkoolu, ali niŋ wolu le be keloo la Barrow bala. Wolu le ye Barrow hijack Eba la sansaŋ kono. I lafita Barrow ye miŋ ke, a ka wo le ke. Ali niŋ ali maŋ niikuyaa soto jee. Ali ye niikuyaa soto jee le. Ali ye diyaamu Barrow ye, a maŋ ali danku. Ali la moo doo loota jee a ko, niŋ i maŋ sirifoo sonko taa, ate maŋ taa kartee fayi la Barrow ye, anduŋ a be bo la NPP le. Ali la moo loota jaŋ ne ye a fo, ali maŋ baraka because ali maŋ hani ka bo jee. Ali maŋ hani ka bo jee. Moolu ye wo bee le fo jaŋ. Minnu faŋo loota jee, Ahmed Jita bula puru a ye loo a faŋo ye, a ye taa independent candidate. NPP nkoolu, i ko itolu te bo kartee fayi la, niŋ i maŋ Ahmed Jita tomboŋ, i be bo la NPP le. Bii ŋa a je wolu le be NPP bureau to, i be borimborimboŋ na. Ali maŋ kuu doo Barrow la, Barrow lafita miŋ na a ka wo le ke. Barrow buka atolu danku. Ŋa ɲiŋ fo ali ye le, m bataata. Ali be diyaamu kenseŋolu la. I buka ali la moolu miŋ waste i deyi. Ali la moolu waste i deyi. Ali ko moo maŋ siyaa, n ko ali ye ko, moo la siyaa maŋ important jaŋ. Ali lafita moo ye siyaa daameŋ, wo bi naa la le. Moo la siyaa, ali lafita a la daameŋ, wo bi naa la le. All right, bari ɲiŋ duŋ maŋ moo siyaa need jaŋ faŋ. Hani moo saba naani, wo le funtita, ntolu be protest ke la le. Wo le na, doolu ko, i ye miŋ ne, ŋa a moyi journalist doo la ko, ɲinnu ye miŋ ne safee, i ye miŋ karaŋ. All right, ŋa ɲiŋ seŋ jee le, ŋa ɲiŋ miira jee le ko, maybe association o miŋ ye ɲiŋ programme o dadaa, maybe i maŋ safeeroo ke. Wo le na nte faŋo wakilita ka taa. Musoolu be a naa la moolu, Strive for Gambia, Touch One, Touch All, n be a fo la ali ye ko bravo, ali niŋ baara, Ala baraka baake. Ali la duwaa ɲiŋ jaabita, ali la aim miŋ ti and objective, mansakundaa ye lankuwa ali la le, anduŋ niŋ Ala sonta a be taama la le puru n diŋolu kana deport, puru baluwo ye sooneyaa noo n na bankoo kaŋ ɲaameŋ. Ala baraka baake. Ok, so wo speech ɲiŋ, n suspect a la, n maŋ ɲininkaaroo ke. Wo le na biriŋ n taata, n sonta Kere Fatou ye n interview. N sonta journalist olu ye n interview. Message o miŋ ŋa a fo Kere Fatou, exactly wo le funtita naŋ ko, Gambianolu be deport kaŋ ne from Germany. Anduŋ niŋ i be deport kaŋ, a ka crime o semboo warandi bankoo kaŋ ne. Ɲinnu ka taa niŋ duuma siloo le ka taa i la baluwo le ɲini puru i la baluwo ye sooneyaa, puru i la baluwo furnish. Niŋ i taata i be i la baluwo furnish kaŋ, i naata i ye deport i ɲaalu kamma, i ka confuse, i ka ke suŋo ti, i ka ke naafikoo ti, i ka ke tapalemoo ti. Bankoo la crime be sele sele la la, wo maŋ Gambia maakoyi. Anduŋ niŋ i ye i deport naŋ, tubaaboolu ka kodoo miŋ dii mansakundaa la puru i ye i dii ɲiŋ moolu la, i buka hani dalasoo dii moolu ye kono. Because tubaaboolu ko daliiloo ye a tinna ɲinnu ka taa. Wo daliiloo miŋ ye a tinna i ka taa, i ka wo kodoo dii mansakundaa la, puru wo mansakundaa ye kodoo dii ɲiŋ moolu la, puru wolu be i la baluwo domaŋ domaŋ na la ɲaameŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Bari i buka feŋ dii i la. Ŋa ɲiŋ bee fo jee le. N ko wo to crime o ka lafaa le. So wo to i se wo loŋ wo ɲaama ko, n diŋolu minnu ka taa jee ka taa i la baluwo le ɲini. Niŋ i ka kodoo dii i la, mansakundaa buka a dii i la. Anduŋ ntolu la mansakundaa la corrupt mansakundaa bee ti. Ŋa a fo jee fanaŋ ko, n na president loota jaŋ ne last year ko, 150,000 jobs a wo le dii la Gambianolu la. N ko niŋ a ye wo dii a beteyaata, n ka wo le ɲini. Bari a maŋ a dii. Ɲinaŋ fanaŋ a naata député buŋo to a ko 150,000 jobs. Wo le moo 100,000, moo 500,000. A be dookuwo dii la wolu le la. Seruŋ a ye wo le fo député buŋo to, a maŋ ke. Ɲinaŋ a ye a fo jee, a te ke la. Niŋ a ye wo ke, wo be beteyaa la baake, wo mu 3000 people le ti seruŋ niŋ ɲinaŋ. Bari saayiŋ ko, i be moolu taa la noo dookuwo la ɲaadii, moo 100,000, moo 500,000. Ite be wo le mansakundaa la department olu waafu kaŋ. I be wo mansakundaa la wo, you know, income, i ka income o soto ɲaameŋ, ka generate daameŋ. Like Saaro Bridge o, i ye a waafu sanji 25. Niŋ wo le ye i la luntaŋolu ke jee, n na moolu te dookuwo soto la. Saaroo boyita. Saaroo miŋ ye a loŋ ko is the backbone of the Gambia. Ate ka kodoo miŋ dundi Gambia foreign currency a ka siyaa le. Jee fanaŋ boyita le, jee buka taa koteke. So, ŋa example tamboo taa la ɲiŋ dulaa fuloolu la. Saayiŋ ɲiŋ department olu be boyi kaŋ, ite ke ka moo 100,000, moo 500,000 le taa dookuwo la, i be i taa la ɲaadii le? Ŋa ɲiŋ fanaŋ fo Kere Fatou le biriŋ interview. Saayiŋ ntolu la bankoo be boyi kaŋ ne, a la income o ka soto daa wo daa, daa wo daa ka income o generate, jee bee be boyi kaŋ ne. N ko NAWEC be boyi kaŋ. So bankoo buka taa noo dulaa to, a be looriŋ ne a ka muruŋ kooma. Saayiŋ n lafita n diŋolu ye stay in Germany, i ka naa i murundi ne, i kayitoolu dii i la. Ok, niŋ mansakundaa ye ɲiŋ kacaa, cabinet ko ye siitee kacaata le. I be ɲiŋ kuwo taa la, i ye a je ko i ye a daŋ dulaa je. N lafita wo le la, Adama Barrow lafita wo le la. Ntolu buka a fo Adama ye ko, diyaa kuyaa bo ɲiŋ palaasoo to, n ko, Adama Barrow, i maŋ tara dookuu la. Niŋ n ko i maŋ tara dookuu la, i ka a moyi le n ka miŋ fo, i maŋ tara muntolu le dookuu kaŋ. Niŋ n ko i be tiiɲaaroo la, i ka a moyi le n ka a fo i ka damennu tiiɲaa. I be jelu le dadaa la, maranoo be wo le ɲaama. Opposition loŋ mansakee la advisor ti. Opposition, the best advisor to the leadership is the opposition political parties. N ka miŋ fo i lamoyi wo la, because i be ntolu le mara kaŋ. All right, niŋ n ko n diŋolu maŋ ɲaŋ na deport la, niŋ n diŋolu deport ta ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye suuɲaaroo siyandi, a tinna polisolu maŋ i la dookuwo ke noo. A ye tapaleyaa siyandi, a ye naafikiyaa siyandi, a ye dookuuntaŋyaa siyandi bankoo kaŋ. Moolu be faa la, moolu be suuɲaa la, moolu be tapale la, moolu be ɲapinkaŋ na, moolu be soo la muroo la, moolu be kaboolu taa la, i be ɲoo buŋ na. Feŋ te fo i lafita i la baluwo le la. Moolu be drogoolu waafu la, moolu be taayi waafu la. Feŋ te fo i lafita i la baluwo le ye sooneyaa. Wo baluwo le koleyaata daŋ dookuwo maŋ soto, moolu ka taa duuma siloo le ka duŋ. Niŋ i ye wolu deport, i ka naa jurumu jurumu la jaŋ, bankoo la crime rate ɲiŋ be lafaa la le. Mansakundaa ɲanta ɲiŋ dulaa lamoyi la baake le. Bankoo la crime rate be lafaa la, a la fitinoo la semboo be wara la le. Wo le na Gambia maŋ stable noo. Wo le na Gambia la crime ka high. Wo le na polisolu maŋ moolu overcome noo. Bari bankoolu ka, tubaabu duu bankoolu ka, niŋ i ye a jiibee, wolu le moo siyaata Gambia de. Niŋ i ye la dulaa doolu la crime jiibee, 0.1%. Doolu only 1% loŋ. Because i be doo crime o ke la ɲaadii le, i la baluwo be sooneyaa, i ye decent job soto. I ka feŋ soto noo i faŋo ye i be miŋ domo la. Niŋ i maŋ a soto noo, ite semboo banta, mansakundaa le ka i maakoyi. Wo le be tubaabu duu bankoolu kaŋ. So ntolu la mansakundaa buka n maakoyi, niŋ i semboo banta i ka a korikori le, niŋ i semboo banta i ka taa sadaa daanoo la siloo kaŋ. Niŋ semboo banta, moolu le be i maakoyi la. Niŋ i diŋolu be taama dulaa, wolu ye i maakoyi. Europe duŋ, a maŋ wo soto. Niŋ semboo banta, mansakundaa le ka i samba. Niŋ i maŋ dookuwo soto, mansakundaa le ka i samba. Niŋ i be dookuwo la, i faŋo samba, i ka i la tax joo. Europe be teŋ ne. So ntolu maŋ wo soto. Saayiŋ niŋ n ka moolu jurumu daŋ minnu maŋ taa dookuwo la, minnu maŋ tara dookuwo la, a be fitinoo lafaa kaŋ bankoo kaŋ, m be wo fo la mansakundaa ye, ite ko kunte ntolu la. NPP nkoolu, ali ɲanta malo la le saayiŋ. Atelu ye kuu jamaa le fo Adama Barrow ma, a bika ali danku. Ali naata ali danku la. Because muŋ ne mu, bankoo diŋolu miŋ be mara kaŋ, i suulata le i ɲanta wo le ke la. I suulata miŋ na, i ɲanta wo le ke la. All right. Mansakundaa fele ye jaabiroo ke, ŋa a je Kere Fatou. I ko, cabinet siita le, i kasaata ɲiŋ kuwo la. Ka a je ko, i be sii la niŋ European Union niŋ German authority ka kumaasi ɲiŋ saŋo miŋ be a kono, a la January on the 1st. Ka sii ka kacaa kuu la niŋ German authority ka permitoo dii moolu la minnu ye a loŋ ko i maŋ crime commit. Minnu ye a loŋ ko i maŋ luwaa tiɲaa puru ka permitoo dii i la i sii la bankoo kaŋ. Mansakundaa ye wo kacaa le ke. Saayiŋ mansakundaa maŋ jaabi baŋ? Saayiŋ n suulata miŋ na ɲiŋ protest to, m maŋ a soto baŋ? Ŋa a soto le. N lafita miŋ na jee, ŋa wo soto ɲiŋ protest kono le. Wo le mansakundaa ye wuli ye sinfaa taa jee, hani a ye a tara nuŋ ko i maŋ serious sinfaa ɲiŋ na, hani a ye a tara nuŋ ko i maŋ ɲiŋ kuwo noo kaŋ puru ka a daŋ dulaa je, ka a je ko permitoo ɲanta dii la Gambianolu la in Germany puru i ye sii kuu jee. Starting from January 2023, m be saŋo miŋ kono. Woto ntolu ŋa miŋ ɲininkaa mansakundaa bulu, i ye n jaabi le. Wo ye n konoo faa le. Saayiŋ, ite ko miŋ ko kala te ntolu la, ite niŋ ntolu jamaa le maluta? Ite le maluta, kala te itelu la, kunte itelu la. Mansakundaa ye a tandi la ko kunte itelu la, because Adama Barrow bika atelu danku. Adama bika atelu jaabi. Ali ɲanta ɲiŋ ne faham la. Ko, Adama Barrow, ntolu ka feŋ wo feŋ fo, kaari arrest, kaari wolu ye i deyi. Adama Barrow fo maŋ ɲaŋ na soŋ na ɲiŋ na. Adama ɲanta ke la teŋ. Adama buka atelu danku. Adama Barrow bika NPP nkoolu danku de. Ali ka ɲiŋ wuuroo miŋ bee ke, Adama bika ali danku. Ali ɲanta wo loŋ na de, i ye a loŋ ne. Ali la ɲiŋ party ye ɲoo baalu niŋ faalu neŋ jaŋ ne. Ali ye ɲoo ŋayiboolu saati jaŋ. Ali dunta jaŋ, ali funtita, ali ye kuwo bee ke jaŋ. Adama Barrow be deeriŋ tek. A bika moo jaabi ali kono. Hani a bika ali kumandi faŋ ka diyaamu ali ye faŋ. Ali ɲanta a loŋ na wo le to ko Adama maŋ ntolu ɲaa soto. Ali be kumoo bee fo la moolu ye jaŋ. Kaari ɲanta i deyi la le, Adama le ɲiŋ kaŋ, Adama te ite danku la. Because atolu bika Adama yaamari. Atolu ka Adama Barrow dundi problem wolu kono, atolu NPP nkoolu. Minnu ka a fo Adama ye UDP nkoolu lom ɲiŋ ti, kaari wolu lom ɲiŋ ti. Feŋko, ye Adama fanaŋ ye wo mentality soto, UDP nkoolu lom ɲiŋ ti. Wo maŋ ke kundiŋo niŋ mararoo ti, wo mu tooleeyaa le ti. Because muŋ ne mu, ite ka moolu be miŋ fo kaŋ, i be ɲanta wo le lamoyi la. Because ite be marariŋ wolu le la, wolu le ye ite marandi ntolu la. I maŋ wuli i marata i la de. I maŋ wuli ka i sipi ɲabite ka i marata i la. No, wo nte de. Wolu le ye karte fayi ka ite sindi ko i lafita i ye i mara n na luwaa niŋ n na naafuloo. So woto wolu ka miŋ fo i be i lamoyi la wolu la. Bari niŋ moolu ka i suku suku kuu la miŋ maŋ ke siloo ti, sooma niŋ waaliyo naata, ite président, wo le ka duŋ problemoo kono. Bii Macky Sall le, moolu maŋ protest, Macky Sall la supporters miŋ be Sénégal le, i ye miŋ ne noo jee, biriŋ moolu protest, Macky maŋ a fo ko a te loo la. A ko a te loo la. So, moo maŋ kuu noo jee, itelu wo moolu miŋ be support ke, i ye miŋ ne noo jee, i maŋ feŋ noo jee. So, Gambia fanaŋ be wo le ɲaama, duniyaa bee be wo le ɲaama. Moolu be protest ke ko kunteŋ na. Saayiŋ niŋ mansakundaa ye loo dulaa ke ɲiŋ na ko, i ye permitoo dii moolu la. N na kacaa be daamiŋ wo le mu, ŋa demonstration le ke jaŋ, no to deportation. No to deportation, puru n diŋolu kana deport. Ŋa wo demonstration le ke jaŋ. Ŋa a moyi NPP nkoo doolu la, i la moo kalantaŋ doo la, a ye audio bondi, a ko musoolu be a maafaŋ kalaŋo loŋ. A ko wo diŋ te taama dulaa, a baa diŋ ti jee, wo ka taa ka taa demonstration la. Fo a ka a fo ko haa, mansakundaa le faŋ ka ɲiŋ ke ka permitoo dii ɲinnu la. N naata a jaabi, n ko a ye ko, ite le maŋ i faŋo kalaŋo loŋ, ite le maŋ i faŋ kalaŋo loŋ, bari mansakundaa ye i faŋ kalaŋo loŋ ne. Mansakundaa ye a loŋ ne ko, bankoo diŋolu la concern mu miŋ ti, i ɲanta loo la wo le kaŋ, anduŋ i ɲanta protest la le niŋ i maŋ semboo soto ka a kele. Luwaa ye miŋ tandi, wo le mu i ɲanta protest la le. Wo le mu peaceful protest or not. So niŋ wolu ye i la peaceful protest or not application o taa i ye a send to the central government puru i ye permitoo dii i la. I ye wo permitoo dii wolu le ko, wo maarii miŋ ka taa protest la against no to deportation, wo maŋ a faŋ kalaŋo loŋ. No, ite le maŋ i faŋo kalaŋo loŋ. Because a diŋ bi, a diŋ ti jee, saayiŋ a ka a ke bankoo bee la interest le kamma. Saayiŋ ntolu ka protest le ke. I ko moo maŋ siyaa fanaŋ, n ko i ye ko m bika moo la siyaa ɲini protest to. Moo la siyaa m bika wo ɲini jee de. N ka miŋ ɲini jee wo le mu m be kumakaŋo miŋ fo la, fo a be moyi la le baŋ? M be kumakaŋo miŋ fo la, fo duniyaa moolu be a moyi la le baŋ, fo Gambiyanolu be a moyi la le baŋ, fo i be a taa la le baŋ? Because in every civilized world, duniyaa banku wo banku, niŋ hani moo naani le funtita kuu la miŋ ye a loŋ ko i la ɲantoo loŋ i be a ke la kaŋ, anduŋ i be protest ke kaŋ ne. Niŋ wo mansakundaa kudinta, a ka i lamoyi wo moolu la le, because fitinoo ka kumaasi dulaa le to, janniŋ a semboo be wara la. So, fitinoo ka kumaasi daameŋ, i ka jee le faa, janniŋ fitinoo semboo be wara la. Ɲiŋ deportationo be fitina baa le saabu la ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ mansakundaa maŋ kuntu a ɲaato. A be fitinoo miŋ saabu la jaŋ, a semboo wara la baŋ? Hani saayiŋ moolu le be silence riŋ foloo. Bari niŋ a dunta moolu kono, waati wo waati moolu wulita ɲiŋ deportationo la, a be ke la fitinoo le ti. So, janniŋ fitinoo bi naa, mansakundaa ɲanta kuntu la a ɲaato le. Ŋa a miira ntolu miŋ wulita puru ka protest noo ke, ka protest, ntolu le be mansa maakoyi kaŋ. Ntolu miŋ wulita puru ka protest, ntolu le be kayiroo ɲini kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ puru kayiroo sabati. Ntolu le suulata tenkuŋo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari niŋ ite ko ntolu maŋ faŋ kalaŋo loŋ, i ko i ye moolu tu jee ka na i deport. Luŋ ka naa sii niŋ moolu mammanta, ite miŋ faŋ ko kala te ntolu la, ite faŋo i be maaboridaa le ɲini la. I si a je ko i ka mansakundaa miŋ support, wo mansakundaa bi naa boyi i la le. Si a je a be kuyaa la ite ye le. So janniŋ wo mansakundaa bi naa boyi i la, miŋ si a tinna mansakundaa ye boyi, moolu be wo le kele kaŋ. Miŋ si a tinna mansakundaa kana fitinoo soto, a kana problemoo soto. A si kayiroo niŋ tenkuŋo sabatindi bankoo kaŋ, moolu be wo le noo kaŋ. Wo le mu ka a je ko ndiŋolu ka naa deport. Saayiŋ wo fitinoo la, wo karoo la, wo be faa la le. Baawo kuu jamaa le be ɲiŋ bankoo kaŋ miŋ be taama kaŋ. Fitina jamaa le be jaŋ, tiiɲaari jamaa le be jaŋ. Bari fondinkelu la ka i murundi, ka protest ke wo la puru wo ye stop, ŋa a je ko niŋ wo stopta, saayiŋ wo karoo la mansakundaa tankata wo to le. Baawo mansakundaa be neŋ kaŋ deportationoo la baake le. So, niŋ ntolu ko m be protest la, wo ye stop. Ite ka ntolu ne ko m maŋ faŋ kalaŋo loŋ, ite le maŋ i faŋ kalaŋo loŋ. Haa, ite le maŋ i faŋ kalaŋo loŋ. Bari n lafita kuu kiliŋ ne fo la NPP nkoolu ye, sako la Adama Barrow la supportersolu. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanoolu, ali niŋ ali baadiŋ maa la Honorable Umar Boni Dabo, ali ye fanoo ɲiimaa ke kayiroo kono, Ala maŋ tiliɲaŋ na kayira la, Ala maŋ sutura, Ala maŋ deemaa la, Ala maŋ n na duwaalu jaabi la, Ala maŋ n na natoolu bee timma la. Komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, dadaarilaa ka tara dadaarilaa la, bari tiiɲaarilaalu fanaŋ ka tara jee le. Yoo, wo tiiɲaarilaalu, itolu be a continuer la ka a ke, bari ite miŋ fanaŋ mu dadaarilaa ti, ite fanaŋ ɲanta continuer la i la dadaaroo la le, because ite la faasaaroo ka bo Ala le yaa, subhanahu wa ta'ala. Itolu la faasaaroo ka bo Seetaanoo le yaa. Seetaanoo miŋ ko Ala ye m be i la moolu filindi la le. Yoo, ite duŋ na faasaaroo ka bo Ala le yaa, because Ala ko niŋ i loota feŋ kaŋ miŋ mu tooɲaa niŋ tiliŋo ti, aniŋ kayiroo, Ala ko a ka ite maakoyi le. All right. Saayiŋ ntolu niŋ itolu, nte ŋa a miira ntolu le la faŋo la kaŋo be jaabi kaŋ. Niŋ i ye korosiroo ke Gambia bankoo kaŋ, bankoo diŋolu la kumboo miŋ be a ke kaŋ, wo le duwaa be jaabi kaŋ kiliŋ kiliŋ. I be a tiiɲaa kaŋ ne de, bari n fanaŋ na duwaalu be jaabi kaŋ ne. Yoo, duwaa jaaboo duŋ ka bo fannaa jamaa la. Fannaa jamaa. A ka bo fannaalu miŋ ne la, miŋ faŋo be maraloo ke kaŋ, ate buka wolu doolu understand noo. A si a tara a be tiiɲaa kaŋ ne, ate ye a miira ko a ka moolu le, semboo le be a la. Yoo, bari semboo niŋ a be i la, i be semboo taamandi kaŋ ɲaameŋ, wo semboo ka ite tiiɲaa le, anduŋ i be i faŋo fanaŋ tiiɲaa kaŋ ne. Yoo, wo moolu minnu ye a loŋ ko i be i mara kaŋ, wolu be kumboo ke, i be kuwo bee ke kaŋ, ka a je ko i ye bundoo mara kuruŋ kono, Ala be wolu deemaa kaŋ ne, because wolu la duwaa jaaboo ka funti daameŋ na, wolu faŋo buka wo understand noo. Ko n na duwaa jaaboo ka funti jaŋ, because Adama be tiiɲaaroo ke kaŋ ne, niŋ a ye tiiɲaaroo ke, niŋ a danna tambita. Yes, a be wo tiiɲaaroo miŋ na, wo le ka moolu fandi kuu Adama Barrow la. A be wo tiiɲaaroo miŋ na, wo le ka duniyaa moolu suuteeroo, i la korosiroo miŋ i ka a ke, aniŋ moolu ka kumoo miŋ fo, wo le ka wo tandi wolu la ko yes, moolu be miŋ fo kaŋ ɲiŋ mararoo kono, wo le be sabatiriŋ, mararoo kuruŋo le be keriŋ Gambia bankoo kaŋ. So, woto a be tiiɲaaroo miŋ ke kaŋ, a ka Gambiyanoolu la duwaa le be jaabi kaŋ. Gambiyanoolu ɲanta wo understand na le. All right. N ka a ye ko a baraka baake Aunty Fat Faye. A ye la kumakaŋolu beteyaata, ɲiŋ moolu bula doroŋ itelu ye tara i la diyaamoo la. UDP nkoolu ye i la choice make le, a be daameŋ to. N suulata keebaalu la puru a ye naa a ye Gambia systemoo ɲiŋ faliŋ. A be daameŋ to. N suulata keebaalu la, Aunty Fat Faye ye meŋ fo ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Haa, a be daameŋ to. Dindiŋ ɲaatonkayaa, a kaaɲanta le saayiŋ, batu n ŋa keebaa ɲaatonkayaa test foloo. Haa, dindiŋ ɲaatonkayaa, haa. Yaya Jammeh 22 years, Adama Barrow 7 years saayiŋ, haa. Almost 29 years, feŋ maŋ faliŋ noo, kuwolu bee be a ɲaama, fondinkewolu, haa, a kaaɲanta le waayi. A be daameŋ to ntelu suulata keebaa la, keebaa. Ɲiŋ ɲaatonkayaa meŋ ka naa ɲiŋ siloo la, keebaa le mu, niŋ keebaa naata a ye systemoo faliŋ, after n ŋa naa miira dindiŋo la, bari right now, n suulata keebaa la. Honorable Ousainou Darboe, ate le mu n na candidateoo ti, ate le mu n na choice ti. Ɲinnu maŋ a loŋ meŋ be keriŋ. Niŋ Ousainou Darboe, fo n ko, ɲinnu faŋo maŋ a loŋ meŋ be keriŋ. Darboe, i ka i faŋ ne batandi, i batu fo waatoo ye sii. Ŋa a jiibee jumaa le be loo la moolu ɲaato. Ntelu la candidateoo mu Darboe le ti, ntelu ka meŋ duwaa wo le mu Ala ye a so sii jaŋo niŋ jaate kendeyaa la. Keebaa beteyaata koridaa kono le. Keebaa importanta baake le koridaa kono.